ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu. Ko e tali pē eni ʻo e fehuʻi. Fehuʻi ko eni naʻe haʻu kiate au pehē, Faifekau, kātaki ko e Sāpate kotoa ʻoku mau faʻa lavelave he Tohi Tapu pea u faʻa malangaʻi pē ʻa e tui ki he taʻataʻa ʻo Sīsū kae maʻu e moʻui taʻengata. Ko e sio pē hoʻo ngaahi vitiō malanga pea u tui ki ai. Ka naʻe ʻikai tui ki ai e tokotaha ʻoku ne pehē ʻoku ʻi ai e angahala ʻe taha ʻe ʻikai toe lava hano fakamolemoleʻi ʻe he ʻOtua, ʻa ia ko e louhiakiʻi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ne pehē ʻoku ʻalu hangatonu pē kita ki heli. Pea ko ʻene fakatātā ki ai, kapau te te veteʻi hoto mali kae mali mo ha taha kehe, naʻa te fuakava ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke tauhi hoto mali kae ʻoua leva ʻe mate. Ko e louhiakiʻi moʻoni ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kātaki ʻo kiʻi tokoni mai. Sai. ʻOku ʻi ai e fehuʻi ʻe ua heni. Ko e ʻuluaki, ko e hā e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku ʻi ai koā ha fakamolemole ki he angahala ko ia? Ko hono ua, fēfē e vete mali? Kapau nai te te vete mali, te fuakava loi ai, ʻoku ʻi ai nai ha fakamolemole ki he vete mali? Ko ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito hono tali ʻo e ongo fehuʻi ko eni, koeʻuhi ʻe tokoni pē ki hono fakahinohino kitautolu mei he ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e tau kamata he, ko e hā e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni? ʻA ia ko Maʻake vahe 3 ia veesi 29 mo e 30, pea ʻoku pehē ʻe Sīsū, ka ko eni pē, ʻilonga ʻa ia te ne lau kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻikai hano fakamolemole ʻo lauikuonga, ka te ne moʻui ʻi ha angahala taʻengata. Ko e veesi 30 ʻoku mahuʻinga, pehē leva ʻe Sīsū, ko hono ʻuhinga, ko ʻenau faʻa lau ʻoku ʻiate ia ha faʻahi kehe. ʻA ia, ko e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko hoʻo lau ʻe koe ko Sīsū ʻoku ʻikai ko e ivi fai fakamoʻui ia ʻo e ʻOtua, ka ko e ivi ia ʻo e faʻahi kehe. Ko e ivi ia ʻoku haʻu ia ʻo fakafepaki kiate kitautolu. ʻA ia naʻa mo e tangata ko eni ʻoku ne pehē ʻe ia tokua ʻoku ʻi ai e foʻi angahala ia ʻoku ʻikai ke lava ʻo fakamolemoleʻi, ʻoku hā ai mo e fakakaukau ko ē ʻo e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni heʻene fakakaukau ʻaʻana. Koeʻuhi he ʻoku ne pehē ʻe ia ʻikai pē toe lava fakamolemoleʻi e foʻi angahala ko ē, ʻa ia ʻoku ne lau ʻe ia naʻa mo e ivi fakamolemole ʻo Sīsū ʻe ʻikai pē lava ia ke fakamolemoleʻi. Pea ʻoku ou tui pē, ka fanongo e tokotaha ko ē ʻoku ne faʻa fai e foʻi lau fakapoto ko eni he vitiō ko eni, ʻoku ou ʻamanaki pē te ne tuku ʻene lau ko ia kae tui ki he Tohi Tapu, pea tui ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni ko e lau ʻoku ʻikai ko Sīsū ʻa e Fakamoʻui. Tokotaha ko ē naʻa ne fai e fehuʻi, talamai ʻe ia ʻoku tui ia ki he taʻataʻa ʻo Sīsū. Tui ia ʻoku lava ʻetau ngaahi angahala he taʻataʻa ʻo Sīsū. Ka ko e kiʻi foʻi fakapoto ko ē naʻe fai mei he tafaʻaki ko ē, talamai ʻe ia tokua ʻoku ʻikai ke lava he taʻataʻa ʻo Sīsū ia ʻa e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai, ko e tokotaha ko ē ʻoku tui ki he taʻataʻa ʻo Sīsū, ne ʻosi maʻu e fakamolemole, naʻa mo ʻene angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ai mo hono fakamolemole. Ko e tokotaha ko eni ʻoku ne fai e kiʻi lau fakapoto ko ē, ʻoku fiemaʻu ia ke haʻu ʻo tui ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoua te ne toe hanga ʻo fakailifiaʻi e kakai ʻoku nau tui ki he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo pehē tokua ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi angahala ia ʻe ʻikai lava ʻe he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Kapau ʻe ʻikai toe lava ʻe he taʻataʻa ʻo Kalaisi ha foʻi angahala ʻo kau ai e angahala ko eni, tā ʻoku ʻikai ke ʻaonga ʻa e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻene pekia, ke lava ai ʻetau ngaahi hia kotoa pē. ʻA ia, ko e ʻuhinga e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻete lau ko Sīsū, ko ʻete lau ʻoku ʻiate ia ha faʻahi kehe. Ko ʻete lau ʻe kita ʻoku ʻikai ko ia e ʻEiki, ʻoku ʻikai ko ia e Fakamoʻui, ko e faʻahi kehe. Kuo hoko ʻa Sīsū ia ko e makatuʻunga. Hangē kapau ʻoku ke tui ko ia ʻoku ʻikai ke fai ho fakamoʻui ʻo e papitaiso he vai lahi, pe ʻoku fai e fakamoʻui ia hoʻo kau ki he siasi moʻoni, pe ʻoku fai e fakamoʻui ia hoʻo fua e ngaahi kavenga ʻo e siasi. Kapau ʻoku ke tui ko e ngaahi meʻa ko ia, ko e faʻahi kehe. Koeʻuhi he ʻoku ke lau ai ʻe koe ia ʻoku ʻikai feʻunga ʻa Sīsū ia. ʻOku ʻikai ʻaonga e pekia ia ʻa Sīsū, ka ʻoku hangē ʻa Sīsū ia kiate koe ha faʻahi kehe. Pea ko e angahala ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia e talanoa ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula heʻena ō holo heʻena ngāue fakamisinale, pea mo Panepasa, naʻa nau ō ki he kiʻi feituʻu ko ʻAniteoke, talanoa ki ai Ngāue vahe 13, naʻa nau malanga ki he kau Siu, pea hanga ʻe he kau Siu ia, ko e kakai foki naʻa nau tolo e Mīsaia, kakai naʻe tonu ke ʻuluaki malangaʻi ki ai e kosipeli. Hanga ʻe he kau Siu ʻo fakatangaʻi, talaange leva ʻe Paula, fanongo koloa pē veesi 46, Ngāue vahe 13, pea lea mālohi ai ʻa Paula mo Panepasa ʻo na pehē, naʻe pau ke motuʻa tala ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. Ka ʻi he ʻiloange kuo mou fakataleʻi ia, pea mou fakamoʻoni ai ʻe kimoutolu ki hoʻomou taʻetaau mo e moʻui taʻengata. Vakai, ko e mahiki eni kiate kimoutolu. Sio ki he kakai ʻoku nau fakataleʻi e folofola ʻa e ʻOtua, kakai ʻoku nau taʻetali ʻe nautolu ko Sīsū e Fakamoʻui, nau fai ai e angahala ko ē ki he Laumālie Māʻoniʻoni, he koeʻuhi ʻoku nau fakahā ai ʻoku ʻikai ke nau taau kinautolu ia pea mo e moʻui taʻengata ko ē ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e talanoa ia ʻo e fakamolemole angahala ko ē ʻoku maʻu he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e veesi 48 leva, pea ʻi he fanongo ki ai ʻa e Senitaile naʻa nau fiefia mo nau fakahikihikiʻi e folofola ʻa e ʻEiki, pea ʻilonga ʻa kinautolu naʻe tuʻutuʻuni ki he moʻui taʻengata, naʻa nau tui. Sio, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻiate kitautolu ʻosi tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ki he moʻui taʻengata. Pea anga fēfē ʻetau ʻilo e kakai ko ia? He te tau tui kitautolu. Hangē ia ko e tangata ko eni ne fai mai e fehuʻi. Fanongo pē he ngaahi vitiō, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au e tangata ko eni, fanongo pē ko e talanoa ʻoku fakamoʻui tautolu ʻe he taʻataʻa ʻo Sīsū. Tui ia ki ai. Sio, ko ʻene tui, ʻoku ne fakahā ai naʻe tuʻutuʻuni ia ki he moʻui taʻengata. Koeʻuhi ʻoku tui ia kia Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa, ko e maʻuʻanga ia ʻo e moʻui taʻengata. Pea ko hono fōtunga leva ʻi he ʻaho ni, ʻo e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku lau ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Sione, 1 Sione vahe 4. Fanongo, ko e fōtunga eni ʻo e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ni, kapau ʻoku ke fie ʻilo pe ʻoku ke fai e angahala ko ia, ko hono fōtunga eni. Pehē leva ʻe Sione, 1 Sione vahe 4, te u lau mei he veesi 1: Siʻi ʻofaʻanga, ʻoua te mou tui ki he laumālie fulipē, ka mou sivi pē ʻa e ngaahi laumālie pe ʻoku mei he ʻOtua ia. He ʻoku tokolahi ʻa e kau palōfita loi kuo ʻalu atu ki māmani. Sio, talamai ke tau sivi e laumālie fulipē, he ʻoku tokolahi e kau palōfita loi kuo ʻalu atu ki māmani. Ko eni e meʻa te mou ʻilo ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻilonga ha laumālie ʻoku fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene haʻu ʻi he kakano, ʻoku mei he ʻOtua e laumālie ko ia. Pea ʻilonga ha laumālie ʻoku ʻikai ke fakamoʻoni ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ʻa e laumālie ko ia, ko e laumālie ʻo fie Kalaisi, ʻa ia kuo mou fanongo ʻoku tuʻunuku mai, ʻio, naʻa mo eni ʻoku ʻi māmani. ʻA ia ko e laumālie manu fekai. Ko e fie Kalaisi ko e manu fekai ia. Ko e laumālie kotoa pē ʻoku ʻikai ke ne tali ʻe ia naʻe hoko mai ʻa Sīsū ʻo ʻai kakano. He ko e hā? Koeʻuhi ko ʻene hoko mai ʻa Sīsū ʻo ʻai kakano, talamai kiate kitautolu ʻe he Hepelū vahe 2 veesi 14, naʻe pau ke ʻai kakano ia, koeʻuhi kae lava hotau fakamoʻui. ʻA ia ʻoku tatau pē ʻete fakaʻikaiʻi naʻe hoko ʻa Sīsū ʻo ʻai kakano, mo ʻete fakaʻikaiʻi ko ʻene haʻu ke fakamoʻui kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Sio, fanongo ko e ʻuhinga eni ʻene ʻai kakano, talanoa ki ai Hepelū vahe 2 veesi 14, ʻaua, ko ia ko e meʻa ʻi he ʻinasi ʻa e fānau ʻi he toto mo kakano, pehē naʻe ʻinasi ʻa ia foki he ongo meʻa ko ia, koeʻuhi ko e meʻa ʻi heʻene mate, ke ne fakakaʻanga ʻa e tokotaha ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ʻa ia ko e tēvolo, pea ke ne fakatauʻatāina ʻa e faʻahinga ko ia kotoa pē kuo nau moʻui ʻaki ʻa e nofo pōpula heʻenau manavahē ki he mate. Sio, naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo hoko ʻo ʻai kakano, koeʻuhi ke ne hanga ʻo veteange kitautolu mei heʻetau mate. Tau mate kotoa pē koeʻuhi ko e ola ʻi he angahala. Naʻe tala ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama, ko e ʻaho te ke kai ai ʻakau ʻo e ʻilo lelei mo e kovi, ko e ʻaho te ke talangataʻa ai ki he folofola, te ke mate. Pea tau mate kotoa pē, pea ko e ʻuhinga naʻe pau ke ʻai kakano ʻa Kalaisi, koeʻuhi ke ne lava ke lave ki ai ʻetau mate, kae fakatauʻatāina kitautolu mei he fuʻu mafai ʻo e tēvolo ʻoku ne puke ʻaki kitautolu ʻi he mate. ʻA ia, ko e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko ha taha ʻoku ne pehē ʻe ia, ʻō, ʻe fakamoʻui au ia koeʻuhi ʻoku ou tauhi e Sāpate ʻaho fitu. ʻŌ, ʻe fakamoʻui au ia koeʻuhi ʻoku patu hoku uma ʻoku ʻi he fuakaveinga. ʻŌ, ʻe fakamoʻui au ia koeʻuhi ko ʻeku lakanga ʻoku he siasi, ʻoku ou malanga he siasi. ʻŌ, ʻe fakamoʻui au koeʻuhi ʻoku papitaiso au ia he vai lahi, pea ʻoku ou tui au ki he siasi moʻoni taha. ʻŌ, ʻe fakamoʻui au ia, mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻA ia ko ʻetau hanga ko ē ʻetautolu ʻo ʻomai e ngaahi meʻa kehekehe tokua ʻoku makatuʻunga hotau fakamoʻui, kae ʻikai ʻi he ʻai kakano ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e angahala ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo fakasītuʻaʻi ʻa e ngāue fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻo tau tala ʻe tautolu ko e faʻahi kehe ia. Ko ʻene haʻu ʻana ke fakapoongi kitautolu, ʻoku ʻikai ke lava ai hotau fakamoʻui, ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻene haʻu ke fai ai hotau fakamoʻui. Kāinga, meʻa mahuʻinga ke tau ʻilo, ko e kakai ko ē kuo hao atu ki he langi, naʻe fō pē honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u toe lau atu kiate kimoutolu e potu folofola ko ē, he ʻoku, naʻa mo e potu folofola ko eni ʻoku fanongo pē au te haʻu pē niʻihi ia fakaʻikaiʻi ʻa e talanoa ko ē naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Sione mei he motu maka ko Pātimosi, ʻo ne talamai kiate kinautolu naʻe fakaava hake ʻa e pulonga ʻo langi, koeʻuhi ke nau lava sio ki he kakai ʻoku nofo ʻi he langi, pea talamai mei langi. ʻA ia ko e meʻa eni. Veesi 13, pea naʻe tali ʻe he taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē mai, Ko hai ʻa kinautolu naʻe kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia, ʻEku ʻEiki, ko koe pē ʻoku ke meaʻi. Pea ne meʻa mai, Ko eni ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Kakai ʻoku nau hao ki he langi, naʻa nau fou he ʻū mamahi lahi. Hangē ko e siʻi tamasiʻi ko eni, fakatangaʻi ia he kakai ko eni, fai kiʻi fakapoto siʻa ia ke toe kiʻi tātālaʻa tokua naʻa ʻoku ʻikai lava koā ke fakamolemoleʻi ʻene ngaahi angahala kotoa pē ʻaʻana ia ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, fou he ʻū mamahi lahi, ko ʻenau tuʻu malangaʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea naʻe fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Sai, tau hoko eni ki he konga hono ua, ko e lau ko e vete mali. Ko e vete mali nai, ko e angahala ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻuhinga te fuakava ai ki he ʻOtua. Ko e meʻa ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai. Ko e ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e moʻoni he fakakaukau, ko e nofo mali, ko ʻete mali, ʻoku te fuakava ai ki he ʻOtua. Pea ko e fakaʻamu ke ʻai ke faingofua ʻa e vete mali. ʻOku ou fakaʻamu kapau ko koe ʻoku ke palopalema hoʻo nofo mali, te ke ngāue, kole ki he ʻOtua ke ne fai ha mana ʻi hoʻo nofo mali, koeʻuhi ke fakafoki koe ki hoʻo nofo mali. He moʻoni e talanoa ko eni veesi 6, ʻoku ʻikai te na kei ua, ka ko e kakano pē taha, ʻa ua. Pea ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe he tangata. ʻOku ou fakaʻamu ia ki he ngaahi nofo mali kotoa pē, ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe he tangata. Tau ai pē pea aʻu e nofo mali ʻo feʻauaki, pea ʻe lava pē ke fakafoki mai. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua naʻa ne tauhi ʻe ia ʻa hono mali naʻe ʻalu ia ʻo feʻauaki. Lau e talanoa ʻo ʻIsileli, lau e talanoa ʻo Hōsea mo Kōmela, naʻe pehē e anga e nofo ʻa Sihova mo hono mali. Poto hotau ʻOtua, ʻOtua ʻe tauhi mali ʻo aʻu pē ki he tuʻunga ko ē, aʻu, ʻikai ke te lava, naʻe tangata kehe naʻe hū mai heʻena nofo mali, naʻe lava pē ʻOtua fakafoki hono mali. Pea ʻuhinga pē ia, moʻoni pē pau pē ke fakatomala, pau pē ke, ka ko eni. ʻOku moʻoni, ko ʻetau ngaahi nofo mali, finangalo e ʻOtua ki ai. Pea ʻoua te ke toe fakakaukau koe pehē ʻoua naʻa ko e ko fika, ʻikai. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē ʻe he ʻOtua, ʻa ko ē naʻa mo mali ai, pehē leva ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa toe fakamāvae ʻe he tangata. Ko e fika pē naʻa ke mali mo ia. ʻOua te ke toe nofo fakakaukau naʻe mei lava pē ke ʻikai ke lava hoʻo mali. ʻUhinga hanga ʻe he ʻOtua fakaʻatā hoʻo mali, koeʻuhi ke ne lea ʻaki e meʻa ko ē. Kuo u fakahoko kimoua, mo nofo, te u fakamāvae kimoua ʻe he mate. Ko e ʻuluaki meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu, ʻoku mahuʻinga ʻetau ngaahi nofo mali, ʻoua ʻe ke faingofua e vete mali, ʻikai ke ʻi ai ha nofo mali ʻe haohaoa, kau ai pē ʻeku nofo mali, faingataʻa e nofo mali. Ka tau tui ki hotau ʻOtua, naʻe poto hono tauhi hono mali, pea te tau ako e ngaahi meʻa lahi meiate ia, ʻi he anga e tauhi hono mali. Ko hono ua leva, ʻoku ʻi ai pē mo e makatuʻunga e vete mali ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia ko e fakakaukau e tangata ko eni ʻe tokua ko e vete mali kotoa pē ʻoku te lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Naʻe hanga ʻe Sīsū, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻe ua, fakaʻatā ʻe he Tohi Tapu e vete mali. Ko e ʻuluaki, ʻoku talanoa pē ki ai ʻa Mātiu vahe 19 pea ko e veesi 9. Fanongo ki he talanoa ʻa Sīsū, ka ʻoku ou tala atu, ka ai ha taha te ne liʻaki hono uaifi ʻo ʻikai ʻi haʻane feʻauaki. ʻA ia ʻoku mahino ai, ʻoku lava e vete mali ʻo ka kuo feʻauaki ha taha ʻi he ongo meʻa mali. Pea ʻoku ou fakaʻamu kapau ko koe ʻoku fanongo mai ki heni, ʻoku ke feʻauaki, fakatomala, tala ki ho mali, tukuange ha taimi ke mo fakatomala lōua ai, pea fakamolemole. Ko e taha ia e meʻa maumau ʻaupito pē he nofo mali, ʻa e feʻauaki. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻatā e vete mali ʻo ka fai e feʻauaki. Ko e ʻuhinga ia ʻe taha fai e vete mali he tala ʻa Sīsū, ka hoko e feʻauaki he kuo maumau ʻa e fuakava ia naʻe fai. Ka ko e lava pē hangē ko e talanoa, lava pē ʻe he ʻOtua ia toe fakafoki mai Kōmela, fekau ʻa Hōsea ke ʻalu ʻo mali mo Kōmela, ko e ʻi ai pē mafai ʻa e ʻOtua ke ne fakafoki ʻa e tokotaha. ʻOku lava pē ʻe he ʻOtua ke fai mana ʻi hoʻo nofo mali, pea ka kuo pau ke fakatomala e tokotaha naʻe feʻauaki. ʻIkai ke haʻu pē ia, pea toe ʻalu, haʻu pē pea toe ʻalu, ke pehē tokua ke ne hanga ʻe ia ʻo vaʻinga ʻaki hoʻo fakamolemole. Ka ʻoku pehē, tuʻusi leva he vave taha, veteʻi he vave taha koeʻuhi ʻoku taʻefakatomala e tokotaha ko ia. Pea maʻu e tuʻutuʻuni ia ko eni, ke fakatomala. Ko e feʻauaki ko e ʻuhinga ʻuluaki, ko e ʻuhinga hono ua, talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 7. Ko e ʻuhinga eni ia kapau te ke haʻu ko e Kalisitiane, ne taimi ko ē naʻa ke kei taʻe-Kalisitiane ai, naʻa mo taʻe-Kalisitiane lōua pē koe mo mali, pea faifai pea ke haʻu ko e Kalisitiane, pea ko e meʻa leva ke kei taʻe-Kalisitiane pē ho mali, pea ko e meʻa leva talanoa ki ai ʻa Paula pē, pea ko e fefine ne mali mo ha tangata taʻelotu. Pea ʻoku loto lelei pē ʻa e tangata ke fai hona ʻapi, ʻe ʻikai te ne tukuange hono husepāniti. ʻA ia kapau mali ha fefine lotu mo ha taha taʻelotu, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga naʻa na taʻelotu lōua pē, pea lotu e fefine, haʻu ia ʻo maʻu ʻa Kalaisi. Pea naʻa hoko atu ʻena nofo, kei taʻe-Kalisitiane pē tangata ē. Ko e hā e meʻa ʻe fai, te ke veteʻi? Talaange, pea talamai ʻe Paula, kapau ʻoku siʻi loto pē tangata ē, neongo ʻene taʻelotu, ke nofo, ke fai hona ʻapi, ʻe ʻikai te ne tukuange hono husepāniti, he kuo fakakau ki he faʻahinga tapu ʻa e tangata taʻelotu, koeʻuhi ko hono uaifi, pea kuo fakakau ki he faʻahinga tapu ʻa e uaifi taʻelotu, koeʻuhi ko e lotu hono husepāniti, he ka ne taʻeʻoua ia, pehē ʻe taʻetapu hoʻomou fānau, ka ko eni ʻoku nau ʻi he faʻahinga tapu. ʻA ia ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku hoko kiate kitautolu, pau ke lotu e fefine kae taʻelotu ho mali, ʻoku ʻosi fakakau, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga te ne maʻu ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata. ʻUhinga pē ia ʻoku totonu ke lau pē ia ʻo Kalisitiane. He koeʻuhi ko e kiʻi fānau, ʻoku toputapu mo e kiʻi fānau. ʻOku lau, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻe hū ai ki hēvani, fiemaʻu pē ke fakatomala. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fakakau mai ia, koeʻuhi ʻoku fakatapui fakataha ia mo koe. Ko e konga ia ʻoʻou. Sio ki he mahuʻinga ko ē pehē ʻe he ʻOtua, ko ʻetau nofo mali ʻoku ngaohi tautolu ke taha. Ko hono ʻuhinga ia. Pea talamai leva ʻe Paula, ka kapau ʻoku lau māvae ʻe ia ʻoku taʻelotu, tuku ke māvae. ʻO ka pehē ha meʻa, ʻoku ʻikai haʻisia ha tangata lotu pe ha fefine lotu. Ka kuo ui kitaua ʻe he ʻEiki ki he nofo vālelei. Sio, kapau leva ʻe loto e fefine taʻelotu ē, pe ko e tangata taʻelotu ē ke vete. Ko e ʻuhinga hono ua ko ē ke fai ai e vete. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke moʻoni e fakakaukau ko e vete mali kotoa pē ʻoku taʻefakamolemoleʻi. ʻI ai e ʻuhinga ʻe ua, fai ai e vete mali. Ko e ʻuhinga ko ia ʻoku lava. Sai. ʻE lava ke fakamolemoleʻi ʻa e vete mali? ʻIo. ʻE lava pē. Koeʻuhi he tatau e vete mali, e fuakava loi, mo e loi. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo fakafaikehekeheʻi e fuakava loi mo e loi. Ko hoʻo loi kotoa pē, ko e loi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Fanongo ki he talanoa ʻa Sīsū ʻi Mātiu vahe 6, pea ko e Mātiu vahe 5, pea ko e veesi 33 ki he 37. Ka ko eni foki, kuo mou fanongo naʻe folofolaʻaki ki he mātuʻa ʻi muʻa, ʻoua naʻa ke fuakava loi, ka ke vete ki he ʻEiki hoʻo ngaahi fuakava. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, ʻoua ʻaupito naʻa lea tuki. ʻOua ʻe lea ki he langi, ko e taloni ia ʻo e ʻOtua. Pe ki he fonua, he ko hono tuʻunga vaʻe. Pe ki Selusalema, he ko e kolo ia ʻo e Tuʻi Fakaleveleva. ʻOua ʻe lea tuki ki ho ʻulu, he ʻoku ʻikai te ke mafai hano liliu ʻo ha tuʻoni louʻulu ʻe taha ke hinehina pe ʻoliʻoli. Ka ke peheni hoʻomou lea, ʻio, ʻio, ʻikai, ʻikai. He ka ai hano fakalahi, ʻoku mei he fili. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, tatau pē fuakava loi mo e lea loi. Ka ʻoku ke lea ki ha meʻa, ʻai ke ʻio hoʻo ʻio, pea ʻikai hoʻo ʻikai. Pea kapau ʻoku ke ʻio, pea ʻikai te ke lava, pea ke tala ki he kaumeʻa ko ē ʻoku ke fai, naʻe ʻikai te ke lava. ʻOua te ke hanga ʻo lohiakiʻi, ka ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, tatau pē fuakava loi mo e loi. ʻOku lava ke fakamolemoleʻi e loi? ʻIo. Ko e loi ko e taha ia e ngaahi angahala mamafa, he koeʻuhi ko ʻene ne hanga ʻe he loi ʻo fakahā ʻiate kitautolu, ko e fānau kitautolu ʻa Sētane. Ka naʻa mo ia, ʻoku lava ke fakamaʻa ia ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, ʻi ai ha angahala taʻefakamolemoleʻi? Moʻoni pē kapau te ke fakahanga fakasītuʻaʻi e ʻEiki, ko e angahala taʻefakamolemoleʻi. Kapau te ke tui ko e kapahaʻula, pe te ke tui ko e fakamoʻui ko Siosefa Sāmita mo e Siasi Moʻoni Taha, pe ko e fua kavenga patu houma he fua e misinale ʻa e siasi, pe ko e faifekau ko ē he siasi, pe kapau te ke tui ko ha meʻa kehe, ʻoku ke pehē maʻu hoʻo fakamoʻui, ka ʻikai te ke tuʻu hoʻo fakamoʻui, ho māʻoniʻoniʻanga, ho fakatonuhia he huhuʻi naʻe fai ʻe Kalaisi. Te angahala koe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko eni, ko e loi kotoa pē ia mo e fuakava mo e vete mali, lava pē. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki he meʻa ko eni, he ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku hangē ko e tangata ko ē naʻa ne fai e meʻa ko eni ki he siʻi tamasiʻi ko eni naʻe haʻu ʻo fai e fehuʻi. Ko e kakai ʻoku nau haʻu nautolu mo e faʻahinga tukuakiʻi. Pea ko e meʻa ia ʻa Sētane ʻoku fai. Nau haʻu nautolu ʻo tukuakiʻi kitautolu kuo ʻosi fakamolemoleʻi ʻo talamai, ka ʻe ʻikai ke lava fakamolemoleʻi, ʻikai ke lava he taʻataʻa ʻo Kalaisi ke fakamolemoleʻi. Ko e fanongo pē ki he meʻa pehē pea ke ʻilo, ko e leʻo ia ʻo Sētane. Talamai leva kiate kitautolu ia ʻe Sione he tohi Fakahā vahe 12, veesi 10 ki he 12. Talamai leva ʻe Sione, pea naʻa ku fanongo ki ha fuʻu leʻo ʻi he langi naʻe pehē, kuo hoko eni ʻa e fakamoʻui mo e mālohi mo e puleʻanga ʻo hotau ʻOtua, pea mo e pule ʻo ʻene Kalaisi, he kuo kapusi ʻa e tukuakiʻi ʻo hotau kāinga, ʻa ia ʻoku ne tukuakiʻi kinautolu ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua he ʻaho mo e pō. Sio, ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he tokotaha ko ē naʻa ne talaange ʻoku ʻikai ke lava fakamolemoleʻi e vete mali ia ki he tamasiʻi ko ē naʻe tohi mai ʻo fehuʻi. Ko e meʻa ia ʻa Sētane ʻoku fai, ne tukuakiʻi hotau kāinga, ne tala ʻe ia, ka ʻikai ke lava ke fakamolemoleʻi. Manatuʻi hoʻo ngaahi angahala ko ē naʻe kuohili, tokua ko e tāmate mo e fuakava loi, ʻikai ke lava, ka ʻoku lava pē. Sio, talamai leva pē, ka naʻa nau ikuna ia, veesi 11 e Fakahā vahe 12. Ka naʻa nau ikuna ia ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, mo e lea ʻo e fakamoʻoni naʻa nau fai. Pea naʻe ʻikai te nau mamae ki heʻenau moʻui ʻo aʻu ki heʻenau mate. Sio ki ai, tau ikunaʻi ʻaki e tēvolo mo e ngaahi tukuakiʻi pē ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami, tau lea e taʻataʻa ʻo e Lami ʻo pehē ʻio, ʻoku lava ke fakamolemoleʻi. Tala ʻe he Laumālie, ko hotau laumālie, kuo fai hotau fakamaʻa he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio ki ai, taʻataʻa ʻo Kalaisi tau hao ai ki he langi, taʻataʻa ʻo Kalaisi tau ikuna ʻaki e ngaahi tukuakiʻi kovi ʻa Sētane ʻoku fai kiate kitautolu he moʻui ko eni. He ʻoku lava. Kuo ʻosi, kuo lava. ʻUhinga ʻa Sīsū, ko e taʻataʻa ʻosi, kuo lava ai ʻa e fakamolemole ʻo e ngaahi angahala kotoa pē. ʻEiki, tokoni mai. Hanga muʻa ʻEiki ʻo haofaki kimautolu mei he fai angahala ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau kuo mau haʻu ʻo maʻu koe Sīsū ʻo mau tui ki ho taʻataʻa, ʻa ʻAi muʻa ke mau ʻilo ʻoku mau ikunaʻi e ngaahi tukuakiʻi kovi kotoa pē ʻoku fai ʻe Sētane maʻa ʻemau moʻui, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fakaʻamu atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku ou ʻoatu ke tau felotuaʻaki, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.